Joo, kivit. Ja. Siinä on Oskar Kleft, siinä olen minä ja boy on jo, ja sen sal se solti 70, ja päris nimen Magnus, sellen nimi on Peter Juhala, ja minun nimi on, ja boy. Ma tean, me mingi chillime linna peal, Magnus ja Peeter Ojala lähevad Magnuse juurde. Nii ühe korra seda ja sa saad tappa. Not subscribe to Otker Kuleft. Yes, subscribe. Dislike. On-sub. On-sub, yeah boy. On-sub. What the fuck you doing? Mis on selle? Astu siin. Ma leidsin puu, inimesed. See on puu. See oli puu. Jah. See on... Kunda auto, mida sõttu? Männka. Kunda auto. Võtta. Miks see kunda auto siin tegi? Vaata vahepeal, nad viivad mingi praegu. Okei, ma panen praegu video pausile, siis kohtume veel. No, ma ei tea, me pole praegu, kõndisime 2-3 meetrit. Aga ma ei tea, mina küll siin ei tahtnud olla, ma tahtsin olla. Ma ei tea, kes tunneb Haapsalut. Seal on trumm, suur trumm ja sild ja narkomaanid, pomsid ja... Terroristid, spermimaanid. Terroristid, spermimaanid. Ärge subscribeige, Otker Kulefti. Mida sa teed? Mitte teadustud? Nooo, rikted. He is wanted. See, Otker Kuleft armastab Maria Rannaveli. Oh, Tšikuli! Tšikuli, nägid, et Tšikuli. See oli isegi hull auto ju. Mul olid süda seisma korra. See oli Tšikuli. See oli 2017. See on see Transformer Optimus Prime. Ja. Vaata. Optimus Prime sõidab. Kuule. Yeah, boy. Yeah. Ma tõin Marvelile korraks paroodia. Kuidas tema teeme Instagrami viite? Oh yeah, boy! Ei, tee, ta teeb mingi niimoodi, vaata mingi rahulikult niimoodi. Adrian, hoia korraks. Ma ei tee niimoodi, ma teen niimoodi! Jah, näe. Vahel. Kes ei tea, kes on Marbell? Noh, talle ei meeldi, kui keegi hüüab teda Marbelliks. Talle meeldib, kui keegi kutsuks teda Belluks, aga mina kutsun teda Sipelgaks. Sest ta on väga väike. Ta on mingi... Vaata. Ta on mingi kuhugi siia maani äkki. Või kuhugi siia. Ta on väike Sipelgas. Ui, jeesus, vaadake, mida ma leisin, jackpot! Fuu! See on mingi vapa linn, kette A. Näe, check this, guys. Ma ei tea, oli seda praegu näha või ei olnud. Aga oota. Midagi see äkki on näha, ma ei tea. Ma ei ole seda prossa peale kindel. Botfit on praegu... Magnus! Botfit on praegu siis selline, et... Ei näinud mitte midagi. Ma tea, kõnni mõne, et ma edasi, ma panen praegu mingi video pausile. Tere! Jou, me oleme juba siin. Nüüd on näha või? Näe mingi autot, mingi... See auto peaaegu tappis mu sõbra ära. Just a prank, bro. It's every day. It's 7 days to die. Õlge tere! Siin on viisakas, kui olgis ütles tere ja kes kohe tuleb, tapab meid ära jookseme!
taga on mingi auto, ma ei tea, ma ei oska kaamerat hoida, ma olen nagu mingi suukene vend, kes ei oska kaamerat hoida. Mida siin ehitatakse? Vaata! Ma küll pole seda näinud. See ehitatakse käsipesule. What the fuck? Ma pole äkki siin nii kaua käinud või... What? Nagu what the hell? Okei. Nii, kohe me lähme üle tee. Nii. Hei, me jõudsime enne Richardit. Nii, siin pole mitte kedagi. Kus võtad, Richard äkki on juba ammu siin? Juba seitis. Subscribe to Otkir Kulev and Kir Trep and Claudius Webis. Like and subscribe ja share ja Ja, saame minna. Aitäh!